Karbi Anglong Autonomous Council CEM, MLA atum Assam dihin lapen toklang a-minister atum aphan kachetongdam. Karbi Anglong along ghonta 24 angbong corona pen bangphli apran kedamthu. Kithi aphai bang 62 an kele. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Samir Rani Timungpi, non arju-ik tha birta angtan pen. Karbi Anglong Talabira along toklang ahin birta keme kevanji aphan pura Karbi Anglong Autonomous Council CEM, MLA lapen Councillor saiphu atum Assam toklang a-minister Doctor Ranoj Pegu lapen dihin a-minister Ajanta Neog atum aphan chetongdam pusi nelitum along birta nangpale. Karbi Anglong atok ano along toklang avarmon keme kepiji aphan pura Vosik niphai 16 arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, Rupsing Teron, Dorsing Ronghang lapen Councillor saiphu atum Dispur rongsopi along Assam toklang a-minister Doctor Ranoj Pegu lapen dihin a-minister Ajanta Neog atum aphan chetongdam. Kedam abitung atum banghini a-minister atum aphan Karbi Anglong along kevangji aphan ta chopha tekang. Karbi Anglong along ghonta 24 angbong corona keso pen puthot bangphli apran damthu. Laso avur pen non an bang 62 abangphu bangphi apran damtanglo. Okpran saikam along birta keklang ateng ke, Karbi Anglong along ghonta 24 angbong corona pen puthot bangphli abangphu bangphi apran damthu. Bangphli pen lakhalote non an corona avur pen kadokave bang 62 amonit apran damtanglo. Karbi Anglong along corona akeso klangbom asonsi theklong. Manja, Bokajan, Howraghat lapen Diphu rongsopi along ghonta 24 angbong bang 79 abang along corona keso angthek longpon. Halapu, Nijang Karbi Anglong along corona avur kangdang kejum ajok sorkar pen akimi alo paklangsi arni kangsam 5 apor pen adap 5 apor ansi curfew kipi pajumponlo. Non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Cholo lo, pok chokor jinjin ta nang na. Igar koi, bong manai, bang serak thani pok chokor ong. Kopi pulo bong? Pi pulote? Igar koi, ne pok chokor elo ti menmen, dovai nangnam bidam thani chechak un-elo. Ajo por dolo ke bong. Pharmacy chingkir lapu bonang ke. Dam langlang lo hi-i, kelong beng puji mini. Pok chokor dovai nangpidun tha. Ladak ketok 24/7 open pu. Zero anteng pulo man. Nanglitum ajat apor lapen ajat arni le vang sitame nelitum Alon Medical Store ke 24/7 ingpu ponlo. Lahenlo Alon Medical Store, kechengsi Karbi Angbong pen kangpucheng pharmacy. Labangso pharmacy lake 24/7 ingpu lapen ajat adovai le nangji sita ladak longpon-ikji. Lapen kelongle adovai nangli order pikang lote prapjin pen longpon-ikji. Lasi Diphu Medical College and Hospital opposite Alon Medical Store along nanglitum tame humri-iknon. Ansose kachiniji aphan aber kipi a-number along humri-ik tame. Dihin amo phit puthot birta along vangthulo. Koilamati North Eastern Silonijan Forest Range kaparlo Arlongpira Sar Tokbi arong amekar Bipin Kro ahem asok puru ingnam a-ingnar pripidam pon amat penang an asok kecho lapen kapanahok pitekang abirta pherangke Pitor Teron pen birta nangpale. Sok sang henlo echethe abong. Non COVID-19 akeso avur ke-unplup apor ahut an e-om kecho aphan lapen tangka kelong kesung thektik ahut Vosik niphai 16 adap the-ang phre le porphai 2 apor malom Koilamati ahavar Arlongpira Sar Tokbi arong amekar Bipin Kro ahem asok puru ingnam a-ingnar Ram Terang Elephant Corridor anat pen vangsi sok puru tongrai amat sok mun pho sose chopitekang lap. Lapen biri along kedo jangphong lothe arong anta penang an panahok tekanglo pusi kesung kepho abangphu pen pherangke kahumri dam ahut aning keduk pen pachinidun. Lasi alanglitum pen kachiningri pon ateng ke prapjin pen North Eastern Silonijan Forest Range ACF Pranab Teron mate ingnam raikom asaikam ahin pen adim aklong an nanghumrira sok pen chenglok akaprek kaprek biri along kanahokdun aputhak kerap nangpipon nangji pusi Arlongpira Asar Tokbi arong asar Horen Tokbi ahin pen kachiningri padopon. Patuve baji 2 apor si kevang. Ahur ma jonvelo bang? Jonve, atai ba. Atai ba. Dak bi arong? Dak ke Sar Tokbi. Sar Tokbi arong. Arlongpira. Arlongpira Sar Tokbi arong. Oi. Nangli men ason ne? Bipin Kro. Bipin Kro. La ingnar nangli hem kevang pen puru sok chu pu mun ko-an bang chupon? Ne ke buthip ke thekthedetlo, seta neli chini teng pute mun pho ba mun throk an bang kechupon tanglo. La nangtum mek jang aphi si kevang pu jal kadi? Li nelitum bang ahem keso, arnam kardom pidam pen nangkele pen, ahut chot apor si nangkele do. Te la sok chukang pen ma damjui pu jat ma mante koson jalo? Sok choche aphrang abang ke bari ahormu penang an thangnolo. La Jangphong Rongni athe hei cholo, pen phinu, pen first time bari arlo ke-e athengthe hei hei ta penang an cholo. Pen ke ajahak ke kedong pensi thangnolo. Aphi si puru abang ke nang-ot pen sok abang ke choponlo. Patuve apor ladak nelitum arong ladak Arlongpira arong along, Bipin Kro ahem 2 baji apor lapu rijap nathu pen ingnar vanglo, puru abang ke phangno laplo, amat ke sok abang ke mun pho an asok ke chopidetlo. Lasi nanglitum forest asor aphan nangli chiningri parpiklo, alanglitum aphan labangso sok kalukson apharman ke nanglitum pivek nangji pusi nanglitum forest department ahin aphan nanglitum aphan nangchiningrilo. Dak Sar Tokbi, Arlongpira Sar Tokbi arong lo, lasi tuve ajo apor, nelitum ta alop helo chot apor si apor ke baji 2 an apor tahai lo. Lasi je la nelitum arong pastor, mondoli pastor hem lo, ingnar vanglo, sok penang an cholo. La apor ta bari ahormu an ta penang ke pollution pilo. Lasi neli kachiningridun kangtung ke lahenlo, atum ta thangta ave, lasi government ahin sitame, pen noya isi hini ave sitame, laso binimoy pen kerap long ason atum si nangtum man ta chiningrilo, si nangtum ta pachini ponpo pusi neli rong asar hoi pen ta chiningrilo. Pini abirta abang ke lapu-an si kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.